Slim Torom. Bodi, skulrang, jerangan toromgri janggi tanga, aro Isol dongja ine uamang bebe ra·gipa manderang. Jatrangni gisepo A·chik a·songo songsarek, jeon krit amue dakgipa ru·gipa, pattigipa ra·rongipako kimkime bebe ra·gipa manderang. Aro una agreba segri me·chikrang, biame cha·giparang. Kristian torom, ian a·gilsak salgisakni dal·gipa, nokgipa Isol aro bilakgipa saksanggipa Isolko olakkia, jean jringjrotni janggiko on·na man·gipa Isolko olakkia. Sastro Niam Gitalo, Nama Kattarangoni Matio odhai 28, pod 18-oni 20-o indake agana. Unon Jisu re·bae uamangna aganaha, salgio aro a·gilsako darang bilkon angna on·aha. Uni gimin na·simang re·ange pilak jatrangko sninggipa dakbo. Aro Pagipani, aro Degipani, aro Gisik Rongtalgipani bimungo uamangko baptais ka·atbo. Anga je jeko na·simangna ge·etaha, ua pilakkon manichina uamangna skibo. Aro nibo sal chonjaskal pangnan anga na·simang baksa donga. Ian bebegipa, bebe ra·gipa sakantina dal·batsranggipa ge·etani ong·a. Mikkang nitiani gri Isolni kattako jatrangna gipatani ong·a. Ia kan·dikgipa dakmesokanichi Isolni bang·bea aro jingbea patiani ong·chia. Chinga kan·dikgipa gitko chinga message-na gita ia somaini bako on·na gita namen kusi ong·a.